baixo, o sea, moi baixo. O coche... Moi baixinhos. E o traseiro para levar anche como 4x4, Va o padre. Se suba. Este é un outro punto. Carallo. Ven outro das castañas. Parece que está un problema de acá. Ui. Compralo. Pero parece máis alta a cabeza, Por que non? Vallejo. Que non que vai. Solo por subir. Este debe ser un cazú, Hostia. Tía, acá. Fernando, desde a mitad da reta. Automático. É para que levarás a niebla, pregunto eu. Non sei, pero petardé. Nevo. Hai moitos, Eso apagou? Non. Apagou o Mira. Pensa que trae moito fondo. Bo. Ai. Viña mirando as lunetas a ver se tiña moitas curvas. Un nevo que non castaña. ¡Coche! ¡Ey, hostia! Bueno, ¡oh, vaya piña! Cousa máis rara que se mandar. Outro eu? Outro parche. No, non tendes nin idea. Un punto, creo. Mira. E ben un nevo, caralho. Un salto un pello por acá. Pero traino moito sin acelerar. Veña que tú chegas longe, amigo. ¡Oh! O nevo triunfa, ¿no? Este pasáronse as castañas ya. ¡Oy! ¡Bu! Vaya como a ti. É un portugués? Non é nevo. No. Aí que vai, está seca. Como lle corta? A ver cando veñen os filhos fora. E se desbrozou por aí, bicho, que me va colgando. Como papón. Aí veñen as cousas bonitas. Oye, bien, Que eso non máis, eso para carreteras con curvas ou mi... Este xa non tanto. O color do coche. Non. Non che gusta. Coche! Oye, primero. Este es el tonto. Ya, vení bien, ¡Ey, amigo!
Frena mais adiante que hacia atrás. Mira, España Fernando con izquierda, pintura da moto. Yo ahora cambio saltan con la zona piña, ¿sabes? Vale. È caduto il piede. ¿Verdad eso? Sí. ¿Dónde fue? No, no. Fala vai. No, isto frenou, vai lá. É estar de luz, amigo. Estou lembrado. Viña piloto falando algo, hostia. Sì, vieni. Cuidado! Signor! Ahí. Meglio zitto, hostia!